O lokhi nung tatong phaide ani nukhung tei kesang disa nobar kesang disa o lokhi nung asukde koinisa akol hamani mayabo bangmani o lokhi nini oro don সম্পত্তি bo biya jaga jumi bo biya o lokhi no angle kisabo phikung bari riya kopala yak sungoi wan sungnai khawi yak rugoi muito khlainai o lokhi angle tangjawo smai wanana nangla kirina nangla o lokhi nana angle yasi thaisa kogla o lokhi nung phaide ani logi nung ama phabo sajaya tungla ani nukhungo boja kabangma maru jugla ani maya disa nangne beni oro mangla habai nokha tongsa baibo baigla sini nukhung o lokhi nung phaide ani nukhung